c'est carré quand ça sortait. Incroyable. Pour de vivre avec les éclairs, hein? Ouais. C'est pas si pire, là, mais on va le pas dire, moi, que j'avais atterri. Hein. Ouais. Mais ils prennent la graille, là. On ne voyait pas 15 pieds en avant du garage. J'ai cassé, ça n'a pas passé ça. Ouais, c'est... Ça aurait passé, vous n'auriez pas cette shape-là. Tabarnak. C'est ça, je trouvais savoir à dire. C'était ça, hein? Canon dans la bouche. C'est dur, pendant. Bien content, ça. Mais ça va être bien, ça va me laisser la chance aussi. Ouais, ben c'est ça qui m'est. C'est le gars qui revient à 5 heures, c'est désolé. Ouais, ça a très bien été. Relaxé? Tu fait assez chaud, c'est l'enfer, Relaxé, je te dirais pas jusque-là, là. de l'ouvrage de pas. Mais le jeu aussi. Ouais? Sorti juste 4, là. 3, Ah ouais? Ah ouais, c'est de la grise, pas de la roue. Ouais, c'est pareil. Ça, c'est dans l'eau, c'est ça.